Okay, my poem is Oyena. Ngathi Johnny Kamna. Okay, it goes like I am a word, I am a word, ndiligama, define me. Ndingekayikubambi andincami. Uoyena ndim kuwe, oyena nguwe kum. Okay. Nkosazane nobubele uyintyatyambo yekhaya, ndithi noxa kumnyama entla uzisa ukukhanya ebusuku njengenyanga, imini ulilanga kuse kuphela ingqele noba bekusekuseni. Ndithi ndakubona ubuso bakho mani kuphele nendlala, kuphele nonxano, kaloku ngamanzi wena uyimpilo kum ntombazana, ulakho uthando kum lizuza ukonwaba, wona umzimba uchulumanco. From ndisa ekuseni ndandisazi uba mna nawe siza, ndikhumbula ngalaa mini ndikuxelele uba uzohlala uyazi uba ndiya kudala ndahamba ndiwela imilambo ndiqabela intaba, kodwa wena hlala usengqondweni yam ngawo onke amaxesha ngoba uthando lethu ladalwa njengoAdam noEva. So ndicela hlala sobabini sitye kunye iintsuku zethu zokuphila, uba kwathini mna andikhathali, ndohlala ndikuthanda. My beautiful, my princess, you are the reason of my happiness. I can't think a life without you, baby, I will never survive. Kunjani ntombazana? Isa kanene ngubani igama? Oyena. Okay, azunondihlekisa. Okay, ndingeka kubambi andincami. I'm a word, define me. Oyena. Okay, ntombazana, ngenxa yakho iba ngathi ndiyaphambana. Yintoni lo mfana azabhanxa kuseka sazazi negama? Ingaba ungowam, mama wabantwana bam, ebumnandini nasebubini thina sohlala sobabini, asoze sohlukane man. Ndithi noba bona bathini sofezekisa iphupho nalo mphefumlo. Yintoni kangako ndingcuthekisa ndihlale ndilinde impendulo? Usisani sentliziyo, nkosazana, ngowam, ngaphandle kwakho njengegadi engachumiyo, kuba wena ngumphefumlo wam. Ntombazana uyandonwabisa, you killing the pain. Ntombazana uyandi esa again ekuse Joe uyandichaza, akukho kukhalaza, indlela oyiyo naxa uhamba jonga uyaqhakaza. Kunjani ntombazana? Isa kanini ngubani igama? Oyena. That's how it goes. Enkosi.